Number one, out of Nagaland te kam kura khan, ami khan Isor logote relation rakhibo lage. Aro number two tu hoile tu, kuntu company te kam kuri ase, etu company para dia laga ghor te buhibo lage na. To etu la topic kuri kena jabole ase. Etu karne apni khan first pa last tak huni dibi, aro kun kun out of Nagaland te apni la friends khan, ghor manu khan ase, thakishe koile tu etu bi moi laga link bi parishe koile tu send kuri dibi, tahan ke share kuri dibi de koina etu bi koi di ase. Thik ase, moi topic na ja age de welcome back kuri ase moi laga channel de. Apni khan sob manu bhal thakibo koina moi hope kuri ase. Isor morom para moi bi bishi bhal ase. Juldi ahibo koa nisna aji bi apni khan la age de juldi ahi ase. Aro background de dikhi ase kapra khan eman hang kuri na, ignore kuri dibi etu. Upai nai, moikhan rent, accommodation malik para dia la ghor te thaka nimite ghor khan bi enaka, saman khan bi enaka rakhi na ase. Etu karne etu ignore kuri dibi de koina etu bi apni khan la upor te janai di ase. Acha, moi nisna bishi dukh pai kena apni khan kiba ekta kam success kuribole, nohoile toh apni khan laga ekta kam ekta thaka nimite bahar te kam kuri kena out of Nagaland te kiman jun manu olai kena ase, apni khan ke ekta etu koi dibole mon ase. Etu karne apni khan first pa last tak huni dibi, skip nokuri kena, aro skip kuri na adha adhi hunise koile toh misunderstanding hobo. Etu karne misunderstanding nahobole karne first para last tak huni dibi de koina etu request kuri di ase. Aro moi la channel te aji tak kiman jun moi ke support kuri ase, morom kuri ase, thank you so much koina etu koi di ase. Notun subscriber khan ke bi welcome koina moi la channel ke etu bi janai di ase. To thik ase, moi topic suru kuri kena jabo. Bahar te thaka khan ami khan tu hoile tu number one tu hoile tu Isor ke janibo, number two tu hoile tu apni kuntu company te join kuri ase, kam kuri ase, etu khan para dia laga ghor te thakibo. Ena hoise koile tu apni la life safe hoi jabo de. Moikhan first tu Isor janise koile apni niyam sob janibo. Apni Isor ke loise koile tu manu ke kina kotha kobo, manu ke kina treat kuribo, manu logote kina relation thakibo, apni ini jani jabo. Etu tu sikabole bi kam nai. Apni Isor ke loise koile tu apni laga heart, apni la mon, apni la mind para apni manu ke etu la hisab para, Isor la hisab para, Isor ke loina thakishe koile ena use kuribo, ena kam kuribo, aro etu nisna apni ke bishi blessing pabo, apni ke Isor manu bi log pabo na, biya bi log pabo, bhal bi log pabo, hoile bi Isor ke loi kena thaka khan toh kiman dukh kuri kena problem thakishe koile bi rasta bhal dikhai di de. Etu karne moi apni khan ke etu he kobole mon jai. Moi bi napunja manu ekta ase, manu he ase. Galti hoi jai, friends khan major te hoile bi, family major te hoile bi, ki ki hoi jai hoile bi, ami khan Isor ke loi kena, Isor ke thaki na thaka para ami khan bhoi kuri kena ekta thaka nimite Isor morom para moi ke toh, moi kot kot te jaise koile bi, moi toh bishi blessing aro bishi lucky manu ekta ase. Sob manu para moi ke morom kura la ekta pai jai. Situation la hisab te kitabah toh face kuri jai, hoile bi etu khan bi ignore kuri na rakhi di moi de. Ena ase, etu karne moi kobole mon ja toh, bahar te thaka khan toh sob biya manu ase, enai bhabna nokuribi de. Moi yate moi laga family khan ke bi kobole mon jai. Moi biswas ase, moi laga, moi ke support kura khan toh apni khan kitia bi ena bhabna nokuribo. Moi believe ase, Isor bacha khan ase, Isor morom kura ase, moi laga channel te subscribe kura manu khan toh. Toh koi thaka nishina apni khan bahar te kam kura toh sob manu biya manu nohoi, sob manu bhal tu nohoi, kunuba bhal tu kura khan bi ase, bhal kam kura khan bi ase. Apni khan pratna te yad kuri dibi. Bhal tu kam kura khan ke hoile bi, bhal kam kura khan ke hoile bi, apni khan he morom kuri dibi koina koi di ase de. Bishi bhag manu tu hoile toh bahar te thaka khan ke eman insult kure, bahar te kuri ase, etu manu toh thik nohobo, etu laga kam te kura hobo, etu la house te thaka hobo na. Example, ini biya phale manu khan, moikhan toh bishi enaka dimag enaka bhabna kuri jai de, etu karne moikhan bhabna nokuribo lage. Aro jodi apni bhabna thakishe koile pratna he kuri dibi de. Biya manu khan karne hoile bhal manu karne bi koina etu bi janai di ase. Kile moikhan Dimapur te nijor la kam ekta success kuribole nimite, nijor la bhai buini khan ke, nijor laga baba ama ke treatment kuribole karne, sabole karne kile bahar te kam kuri ase? Olop solop tu hoile tu extra pai tu, extra pai koile tu like Dimapur te eta tu rent house tu hoile tu 5000 para start ase. Aro Dimapur te hoile tu moikhan tu mohina te kam kurishe koile tu 5000 para start ase. To ami khan tu etu Dimapur te kam kurishe le 5000 tu rent dibo na light bill dibo, nijor khabo na, ena hoi jai. Etu nimite bishi bhag manu bahar te kam kuri, nijor la kam success kuribole, nijor la bhai bhoni ke porai dibole karne bahar te kam kuri kena ase de. Etu khan karne bi pratna kuri, bishi mon dukh ase, moi la sukur te bi dikhi na ase. Moi nishina bishi hard working kuri kena ekta etu para moi success kuribo koina didi bhoni khan hoile bi enaka birai kena sister khan enaka log pa khan bishi ase, bhal kam kura khan bi bishi ase de. Hoi, bia kam kura khan bi ase na. Bia kam kura khan nimite bi pratna te modot kuribi. Aro moi kobole mon jai, bia kam kura khan nimite de, bia rasta te bera khan ke kobole mon jai ase. Apni bia para ita kamai ase na, hoile apni etu balu ase na, balu khan tu balu mihin laga opor te apni puisa jama kura nishina, ghor bana nishina hoi jabo. Etu karne bia kam kura khan ke bi moi kobole mon jai ase, morom kurina apni khan etia para apni khan galti rasta te thakishe koile tu, morom kuri kena Isor laga naam para apni khan galti kam nakura hoi jabi. Apni 1 mohina, 2 mohina, 2 saal, 3 saal apni rich thakibo pare to, apni bhal lagabo pare de, apni bhal hi-fi ghor te bi thakibo pare de, hoile bi apni la atma tu jui te jai ase. Aro etu puisa tu ketia bi lasting nohobo, aro etu ghor tu ketia bi lasting nohobo. Ek din apni la kidney nimite apni puisa phekabo. Ek din apni la cancer nimite etu phelai dibole ase. Etu karne ami khan bhal kam kurina pa laga tu hoile tu moi khan laga lifetime apni la bacha para bacha kha tak laga life thakibo de. Etu karne moi kobole mon ja tu apni khan bishi deri bia kam rasta te naja age te moi kobole mon jai, stop kuribi. Apni khan bia kam kurina thakishile, bia rasta te jai thakishe koile te etia para stop kuri dibi. Piche te apni bia kam para, bia rasta para kama la puisa tu apni nimite piche te apni nijor laga gao te nohoile bi family laga khandan ke phelai dibole karne jama kura nishina ase de. Etu karne moikhan dikhi na aishe, huni kena aishe, bia kam kura, bia rasta para aha tu apni ketia bi jama kuribole naparibo. Apni aji mangso kinibole khabo paribo, aji apni enjoy kuribo paribo, aji apni uribole paribo de. Hoile bi lifetime apni naparibo. Piche te apni laga gao te etu puisa tu aro sob phekabole ase de. Etu karne bhal kam kuribi de, bia kam kura khan ke bi koina moi etu janai di ase. Isor ke loi kena thakile toh apni bhal kam hi kuribo etu para. Moi bishi morom lagi bia kam kuri kena enaka enaka huna time te, kitaba situation te log pai na dikha time te bishi morom khai, bishi mon dukh lagi jai. Etu karne ami khan Isor ke janibo aro accommodation ghor te thakibole karne try kuribo de koina etu koi di ase. Etu tu sob moi bhal nimite koi di ase de. Etu karne apni khan bia bhabna nokuribi, misunderstanding nohobi, moi tu konsa kiman bhal manu ase koina moi sikai ase na, moi etu apni khan ke koi ase koina bhabna nokuribi, bia napabi, apni la mon hurt nohobi, apni la mon hurt kuribole koa nohoile bi, piche in future apni khan karne bia hobo na. Etia bhal saas loa time te, bhal Isor para dia time te apni khan khushi khushi kuri thakibo, aro piche te apni khan ekbar bisna te buhi ja piche bishi regret kuribo de. Etu karne ena regret nohoa time te jani kena najani kena thaka khan nimite bi etu hi moi kobole mon jai ase. Piche te bisna te naboha age te, wheelchair te naboha age te, para tak bhal kam kuribole karne try kuribi de koina etu hi apni khan la opor te etu janai di ase. To kiman viewers khan, kiman supporters khan ase, apni khan bi bia manu khan ke insult nokuri na, bia kam kura khan ke, "Eh, tai tu eneka ase, eh, tai tu etu kura manu ase," koina apni insult kuri nathakibi, apni pratna kuribi na, apni hi takhan la opor te blessing mangi dibi. Aro ekta duita bia nimite, bhal kam kura khan nimite bi apni khan, bhal kam kura khan nimite bi bia manu nishina eneka bhabna kuri di. Etu karne kuna tu bishi dukh, bishi hard work kurina kura khan bi ase moi nishina. Etu karne morom kurina tai khan nimite bi pratna te modot kuri dibi de koina etu koi di ase. Etu karne kiman jon para hunishe, kiman jon para, "Oh, etu tu receive kuribole pari ase, etu tu hosa ase," koina takhan apni khan la opor te Isor he sob manu he bless kuri dibo, Isor pra koina apni khan la opor te koi di ase. Thik ase, to next video te log kuribo. Next video tu hoile to doctor, nurse khan laga etu tu video tu loi kena ahibole, etu la kotha tu loi kena ahibole ase. Etu karne next video karne bi rukhi thakibi, next vlogs karne bi rukhi thakibi de koina etu apni khan la opor te janai di ase. Thank you so much and God bless you all. Aru next video te log kuribo. Aro apni khan laga mon hurt kuri kena, apni la mon chokam kuri dina moi la kotha pra thakishe koile etu moi ke morom pra forgive kuri dibi, moi ke maaf kuri dibi. Ami khan sob bhal hobole nimite, ami khan laga jivan bhal hobole nimite, moi khan la life bachai kena rakhibole nimite apni khan ke etu koi di ase de koina etu bi janai di ase. Thank you, bye bye, take care, God bless you all.